kua malanga Ia koe te fua Awakalau tala Ka kohai au ke whakamatala Ai mai moa ola Kuola pe atu umounga Ilo e hapuna ke moha amau Ai te ki whaiva ai pai ni mutu Koe toka i maananga whakalo au Talu mei moa homo whakafolau Ta'u hiwa whawhitu E nāku kei tuu E ikai te kei ngalo Koe i he kumanatu Ai tonga hai Whai anga oe lau kau O oto o ngā kuo Malameloto ia te au Lave ai kono momona Koe e finanga ki he whanonga Koe kai ia ai ki he lele i taha Ai koula siueri hau haua Sanone tele anua mo kama Koe whare mama Ai whai mata o tau ataina O pukei manongi pea e lau i kuonga Ta'u hiwa whawhitu E nāku kei tuu E ikai te kei ngalo Koe i he kumanatu Ai tonga hai Whai anga oe lau kau Ko oto o ngā kuo Malameloto ia te au O e tau tahi wa whawhitu, ki he aho wha o sune o i wanoa uoua. Pea ku tau kau whataha toa e aho ni, pea ku mahino pe ai aho ia, pea mo e historia. Aho e ni o ku whamana tu ai pe, pea mo e aho e whake tau ataina. He ura ki wha, ki he whanua. Pea ku tau kau whakataha toa i pe ai, i he kātoanga o e aho. Ko e kātoanga whoki o e whitunima, mahino ko e ngahi kātoanga lahi. Ka ko e uhi ko tā wau mai ki he tuunga o e kuonga makeheni o e COVID tahahiwa mo e ngahi e ala mea pehe. Pea o ku mahino lewa i kai ki aha whainga maari e lahi ke whai aha ngahi kātoanga la lahi. Pea i hene pehe lewa o ku whakailonga i pe ai kātoanga pe ko e makamaire ko e ni o e whitunima siuperi taia moni aki pea lotu whawheta i pe mo e whakamalo ia ai au sia e makamaire mahu inga koe ni e hea ko maulunga o tonga. Ko
Ko e katoanga o ku toki tolo i e toki whakahoko ia ki he tau kaha u. Ai hono katoanga i. Ka ko e tauni o ku whakahoko aki pe hono whailonga i. Aki ai lotu whawheta i koe ni o tau kau whakataha tuai i he houani. Ko e whamafola hanga tonu koe ni whakahoko atu pe ia me he holo whamanatu o kunsalo te. Pe hange pe koe ia ka pau mō mea mai he tau pesi Facebook ka. Ai Broadcom FM o whakanofo pe ai hou eiki ko listutuku i he holo whamanatu o kunsalo te ko e whakanofo pe ki he teuteu e kamata e polokalama o e houani e toki mea mai ai whakawhalanglangi ka ko e ekparemia o tonga ona bol hua kawa meiriku ko e whakawhalanglangi ia o e katoanga pe ko e oua e lot whakawhetai o e aho ia o ku e mea beheni pe mo e Minister o e Potungau e whonua mo e koloa whakanatula Lord whaiwhekau Lord tui hawhitu kene hanga tataki ai lotu pea mo e lot whakawhetai ko ia o e aho ai ko ongo sino mahu inga whakalanglangi ia o e aho ko e whakawhalanglangi ko e ekparemia ono polo hua kawa meiriku leongo utika ke mea heni he taimini pea pehe whoki ki he Minister o e Potungau o e whonua pea mo e koloa whakanatula Lord whaiwhekau Lord tui a whitu mo mea mai pe he tau whamawhola hanga tonu e hange koe lawe kuo whakanofo pe hau e kolisutuku mo kina o tolu e kau tau hi whanau pea pehe whoki ki he tau whanau ako lolotonga o e ako anga pea pehe whoki ki he tāmea peko kuaia ai ako maalunga tonga pea mo ifi ai whawhangu siriwa ko ifi siriwa ko ia ai ako maalunga tonga tataki mai me ai e Daniela Manu ka ko ia tau kau whakataha tuai i he polokalama o e houani kosi ko whatonga i ke he tawhaki ko ni o e whanofo ai hou eiki Minister ko nau mea heni ka e behe whoki ki he ai koe kau ako tutuku mei ko e hange ko gulawe e kai teu to e fuu whakamatala he kuo bea e hou eiki pia lau ilo e he tonga kotoa ai ako maalunga tonga mohono kau koristutuku pea mohona utuunga i he whonua pea mo e anga e nofo e mei o kuna uhi ngahi tunga maalunga taha kwa o kia i ko e hange ko e whahoha ki wharelahi ko wharelahi ko e takimu aia o e ako tutuku o e ako maalunga tonga i he mai moa i he ako o e mai moa ai laa hono wha o tonga ai tama ko tupou wha ko ne toto wha i malai kula o ku i heni whoki ai ongo pioneer ko ongo pioneer heni o ku kau he ongo pioneer o kuna kei lau maari e lerei mai me he tau tahiwa whawhitu ai a kuna kau maupe i he ngahi polokalama ka kono whailonga i ko ia o ngahi maka maire ako maalunga tonga ke repi Pouliwati kai behe whoki kia Lady Tiwaja Tuna Whiela Kepa o kuna i heni mo tau tolu i he houani ko e whakalanglang i pe o e polokalama e aho ko e tahine ko eiki lupe pau tuita taione mea moia i heni ko e hange ko gulawe ko e kau ako tutuku e ako maalunga tonga o kua uia ki he maalunga taha i o tau ki whonuani pea tā pea ngari pe whokia he koe mai moa ia ai tupulangi tau kau whakatahai i hono kātonga i mono maalari i he ngahi wā i tau koe ni ko tau whanonga ia mai ko alo maari e pea lao pea natula he tau ngau sia lelei mai ai ahoni neongo e ngahi taimi whaingata a koe ni ko tau whanonga mai ai ko e
tauni, ko whaingata alahi kua tau ausia. Ai hake pia kula, pia moe pae mo ngafi. Ai ongo hunga. Pia ko tau au mai ke hake mai pia moe maki whakauha whamaman lahi ko ia ko COVID tahiwa. O ku whakatangata pia whakatapu iai e ngai whatongia kua tau ausia mai. Pia pehe ke ngai whatongia ke heke, i he whamiri, i he sias, i he whanua, pureanga. Ka ko tawa mai pe ke tai mini ke kuonga ku ki i whakawhainga maari ki i whainga maari ki ata-ataange ai anga ko e tau whanonga pe ku tau toki a mata toki he tai mini ne ki whainga maari mai ko ni o ku hu tonu mai ai beia mo e a mai ke maka mai le mahu inga ko ni ako maalunga o tonga ai fitungo fulmani ma ko ni u tau iai he tai mini pe ku tau kau whakataha to ai pe ai i he polokalama e houani. Ko e tuu koe e tau polokalama. Ko e tuu koe e tau polokalama ko ne ko e tuu koe e tau polokalama ko e tuu ta e whakawhalanglangi ko e ekpare mia tonga e tataki lewa ai antema e he ifi ai ako malunga tonga ai Tonga High School Silver Band ya mo kuaya pe ako e lotu e whakako mo tatakia e whaiwhakau lotu ia fitu ka koe kalasia o e tau tahiwa fitu nima ko e ako tutuku ko himi ulaki e lauia e mafi tae uluafi ko e matapure lahia o e ako malunga tonga o e uafe uoua ko David Pou fisi i maire paea ko e tena waheua pe i himi ulaki hono lau pe mo matapure lahi fefine ko Maria Latu sios talaki meilangi mafi pe tok tataki e lotu hange ko na ulawe ke ko ngahi o wau e lotu tataki pe ia e he whaiwhakau lotu ia fitu ko e lesoni ulaki me he whakawa motua e lauia e whaiwhakau visa taufui ko e kalasi fokia o e tautahiwa fitu ka koe tiutalahia o e kolisi whakatoi tapu ko si atou tai. Ko e ulaki lau toi tapu me whakawa fo'ou e lauia e CEO e potunga o e mo'ui e toketa siare akau ola ka koe kalasia o e tautahiwa fitua. Ko e lesoni ua ipe e lau e sione folau lokotui ko e whamau polis pure. Koe whamau polis pure, sione whalau lokotui, ka koe kalasia o e tautahiwa ono wha. Koe wholawhola ua o e whakawa whoou, e lau ia e Mereseini Lomu. O Mereseini Lomu koe CEO ia o e sino i paanga malolo whawhanua. Tonga National Retirement Fund and Management ka koe kalasi o tautahiwa ono koe kolofola no tolu e lauia e tui vai tā wereni to tui vai tā wereni koe tokoni Palestenia o e kosirio o e ako tutuko e ako malunga tonga ka koe kalasia o e tautahiwa fitu ono koe lotu whawhetai lotu whawhetai koe pia koe lau whakataha tai pe tui vai tā wereni pia mo toketa Joseph Tākai o Joseph Tākai koe toketa i he potunga moui ka koe kalasia o e wafe mātaha koe lotu whawhetai o e aho e whakahoko atuia e whaiwhekau toketa Devita Whekemafi ka koe kalasia o tautahiwa ono tolu. President malolo ia o e siasi o Tonga. Ko himi ua e lau ia sa lote sisfa ka koe ton Palestenia o e PTA ko e kalasia o e tautahiwa hiwa tolu. E whairewa e pou o e aho e whaiwhekau lotu ia fitu. Pea toki hokot ke himi tuku e lau ia e sipola hawiri halafihi. Ko e pure ako lolotonga ia o ako maolunga o Tonga
Ka koe kalasia o tau tahiwa walu ono. Ai koe anga ia o tuu ai polo kalama te tau kau whakataha moia i he hoko atu koe ni. Te mahino be foki o gai pe ai konga hono ua o polo kalama o aho ia. Ai ko hirieni e whairewa e whakataha lahi whakatau koe ia ai kolisu tuku. I he hiri koe ia ai malanga peto ki whakaosea ki pe ia ai ngahi polo kalama whakawheohi pe ia ai ngahi to'u ako ki he whiawhi ko ia o aho ni. Ai ko anga ia o tuu. Ai polo kalama o ku tau kau whakataha tuai i he o wau koe ni e malanga whawhetai o siuperi Taiamoni. O whitungo fulmani matau o ako maa olunga o tonga e koe kihelelei taha. Koe aho whaani o sune o wanoa huowa. O kei whakanofo pe e kau hoek whakawhe hoek kolisu tuku. Pe foke ngahi mātu a i he lolo tongani ko si mau pe tā lolo ia ai whanau i loto i he Stacy pe foki ki he iwi mo i kau hiwa pe toki nofo takai rewa ai ngahi mātu a mo i kau whakawhe mo i kau kolisu tuku i he ngahi tawhaaki ko i awhi ki he ngahi matapā. Koe whanofo koe ulu e kātoanga o ku i he tawhaaki whakatonga. Ai ko tawhaaki whakatonga eni i he holo. Tawhaaki whakatonga holo. Ko tawhaaki anga maheni be whokieni o ki ai e Stacy o e holo whakamanato Queen Charlotte. Pea ko ia be ia o ku iai ai bea anga o e whakalanglangi kau ku i lalo pe. Iu kai ke i olunga he Stacy o ku i lalo pe. O ku whai ai whakanofo o e polo kalama o e aho. Koe hanga ia o e whotutu. Pea hange ko ia ko e taimini ko e tau taritari ai pe. Ko e tau taritari ai pe he. Ki he tuutaheni ai whakalanglangi ka e kamata. Ai tau polo kalama ko ia o e houani Ai ko hanga ia o e whotutu. Hange ko e whakahoko atu. Alo maari e pea kula aalelei. Ai ahoni pea whainga maari e lele ia ki hanga e tau kau whakataha i he polo kalama o e houani. Ko e lawe i behe polo kalama mou tolo mou mea mai i he tau live stream o e Broadcom FM. Ko e whamafola hanga tonu ko e ni mou mea mai be me iai tatau te whito ke kau kolisu tuku i he ngahi otumurina. Ka e behe whoki ki he kau kolisu tuku me o tau ngahi otumotu. O ku ikai ke tau kau whakataha i heni i he houani. O kai pe ngahi polo kalama ia ku whotutu. Mei he ngahi tapa kotoa pe, i he ngahi whanua kotoa pe o kiai e kolisu tuku ai ako maalunga tonga. Kau hange ko lau, koe kātoanga pe moi o wau eni o whakaamua e tōlahi ke nau iai i heni i tonga. Pe aku mei tōlahi ai koia. A hono kau kolisu tuku pe moi whakamaunga o e talanoa i he ahoni. Ka koe whainga maari anga ia o e polo kalama ku tau i heni ai i he houani. Pea ku mei kakato mai pe whakanofo. Pea i he ngahi momeniti me heni. Pea e tuuta rewa pe mo e whakalanglangi. Pea kamata rewa e tau polo kalama o ku tau kau whakataha tuai i he houani. Pea whatawanga pe o ku toka maari e pe ngahi mea katoa pe. Me he ngahi tapa katoa pe o tau whelonga ki lelei ai i he whamafola o e houani. Oia, koe anga ia e tu e tau polo kalama. Pea ku i heni pe pea mo e kauiwhia ako maalunga tonga ko e kauhiwa. Ki e taritari ko ki whatonga e pe ngari ko si ko e nuku mea mai e ekparemia. Kono taritari ia. Koe whakawhalanglangi en koe ekparemia.
Whaapapa e hau whawhe be moe ako anga. Taki mai be he CEO o e potunga e ako. Tangina moi moi stin be foki he pure ako lolotonga e sipola halafi. Pea hange pe koia koe tau talanoa mo e kinau tolu o tau lonuk whakataha. I heni he holo whamanato kunsalo te i he hoani. Koe kamata anga ia o e tau polo kalama o tau kau whakataha tuai i he hoani. Hei ulawe koe hoko atupe koe taritari aki ai tā whawhangu e whangi i whawhangu me he iwi mea mai bea mo e nā tai whaiwhekau no pere tui a fitu o i koe wau lotu ia mo e malanga whawhetai o e aho. Mau. Whawhetai kia sihowa e a hoku lau māria. Sihowa ko hoku otua, oku ke maulunga whau. Ko i ngeia mo e langi a hoko fu. Kono kai koe fufu ngā mea o ngahi ngā awe sihowa. Pea koe poto ko ke ngāhui aki hono kotoa. Oku whonua mamani i ho kotoa. Kau hiwa ke sihowa ke osi e ku mo ui. Kau tā haape ki he otua lorotonga e ku ia i. Ko e ku whakalau roto. Owa ke maari i a ia e a whiona. Ko au te whia i a sihowa. E tamai, alo, mo e lau maari e mauni oni e meni. Koe wholofola himi ke kamata aki e ngawe anga mamafa me o wau whawhetai e pongpongi ni. Toia me whangeau walungo fulma fitu himi, whawal fitu, ai open. Sihova Elohimi, talu i tā niti, nā ke iai. Ka koho le ona, ko hai ne whanongoa, oa ke wholofola, ke māma mai.
I he kamataanga, te eki ke tuu hala a, pe māmai, po uli pe kotoa, nge esi moanga noa, oua ke wholofola ke māma mai. Tatala ai po uli, me he tau mo ui, kite alangi. Ilo o tua ofa, ngahi fonua kotoa. Nau mau ai folofola, pea mama mai. Mau whawha tupe, he tohi tapu e. Tokoni mai, a whei tau laloa, ai atamai munoa, pe ake wholofola ke mama mai. Amen. Mea ki laro ki o mou ngahi mea anga, ke tau whai ai lot whawhetai. Ke tau lot e o tua, ko e tupuanga, mo e tau hi o mamani kotoa. E I ko koe ko ho mau no whanga, I he tau tangata, mo e tau tangata. Te whakatopu ai ngahi mo unga. Te whanau I a mamani mo e whonua, Io, taro mei mo a rau I kuonga, ko e otua pe, ai awhiona. Ko Sihova, Elohimi, e I, ko koe otua motonga, ko hoku tofia. A whio I tāniti, tau ho marunga mo e langi ha otua. Ko e hau o e ngāhi hau, ko taloni o kutuu he tauka ka pawhau. Whawheta, o he kosia e whitunga whuluma nima tau, o e ako marunga o tonga. Mau kau whakataha mo e punake, tau ke mau whawheta I, ai tūtai ai o tua o langi. Nā ke mau maau e maungahi mea kotoa. Ai tare niti, mengahi tau o e apini. Pea ko kai utunga kia I e tautangata he tare niti o e atamai e kihere rei taha. Ko sila, ko sila pe, ko mea. Io ko ola ho tau hima uma e tonga high school. Ne ongo ne sii hono uke pe sia a.
mau whakamaro atu. He uke hatulu tā koe wha i mata o e whare wha o e tau ataina. He koe ao ngā ke ha o ha matematika. Monu ia koe whonu ofa a ho mau otua. O iwi tōna ki mai tō uako. Tai maari ai, o kailawaki ai. Ho o wha e whare wha ki he lerei taha. E tāu ke whai hanga au e maau. Pitu ngofu mani matau, e ponu ofa ho tōna ki. Ahoni, uangea ki tā puta, whangota i ho mautonga, e poto, moe lotu, ni whukutu taronia i ho mafi, e a tala i ho whatongia. Mau whawhita i pēia, o a siuperi tai a moni, ko si hova, ko e parati umea, ko e tupui o tua, te maro ho ofa, taru mi hono whakaora, ko e maa i moani. Mauro tuia, tau kau moko he ka u, pe e hulu noa e monu ia, mo e lelei o e maa i moani, mo e lelei ho mautonga manakoa. Aho aro ieni, ka koe parati ume o ha maafu, mo e maalari e ako marunga tonga ono fitu ngofulu mani matau. O tu mahanga e mau fiefia ke whakamaroa tu he tau i hao mo e tau i lerei ko ke whai mai a pitupu ani mo e hau mo mau whonua la ko i fie pe o mau hau king tupo wono mo e whai reo ha mo e o fo lau maari e le binis kalauni Princesi Charlotte, Mafileo, Pilorevu, taine Pataloni o e Koristu tuku, tui wakano mo e hou eiki o e whonua, lau maari e koia, o lau maari e eiki pare mia mo e pureanga, e mo e Koristu tuku, ka umaha tau i whonua, ha taura eiki, kau kia e pureako mo e kau ngau e apini, Koristu tuku mo ea ka rorotonga, e uma si tau i whanau, mo mautonga kotoa. Whamaro e aho, mo e tāpuaki, mauro nukuai he kere tupuani. Ko e mau whawhetai mo e mau whamaro, i hounga ki ate ki mautolu o whakahofu, e amanaki, o e tūta mātua i e tonga high school. Pea ko matematika, Pea mohono kau pai o nia, taru me tahe wa whawhitu o whai mai. O mau au sia ai siuberi tai a moni, whataha mo e mau ngahi amanaki. O mau tō whataha mo e koroa e ako angani, he ahoni o wakai ki he wā i whanonga. He mahino ki ati ki mau tolu, ko koe si hoa na ake taki mua. Aho mohono whakoroa e apini, au sia e fitu ngofolu mani matau. Kau whata mo e huwhia tua tonga. E ki toka mai ho hoifua. Ka kei whakalato mai e tāpua ki mo tauhi mai ai pē ho mau hau. Mo e whare o ha mo e o fo. E eik pare mia mo e hou eiki. Kau pinista mo e whare area. Kau tangi koto pē ho mau whonuani. Tahi ne pataloni. Paesteni e Koristu tuku. Mo e hou eiki Koristu tuku. I e pure ako mo e kau ngau e apini. Mawhita e ruafi mo e Koristu rotonga. Maurotu ia mo e whawhita i o e ahoni. E kei pātoroa ki ai pē he apini. Ai poto mo e totonu whakautua i ho mautonga. Tokoni mai si hoa ke kei whakaato ai pē he ako angani. Ho ofa i mautoru he roto. Ke mau ofa ki a te koe mau ai pē. Te pē fōki ki o mau kaunga api he mo ui. Koe ni e koroa whorofora e aho. Ke whaidoni a aki e higila e tō whatongea. Ono kau Koristu tuku he tataki ai Palestini mo e ne pataloni. Kai pehe ke Koristu rotonga. E toko ni mai si ova o miha mau wakonaki. Peke kei taulo fuu e tāpuaki ho mau opini. Tanu maki mai si hova e monu e Korisini.
Ke mau whoa kia tu ho mau kotoa. I sino. Ata mai mo e lau maari e. Mo ke i hoko ai pe. Ki he rei taha kotoa pe. Ko ho whanau. Ako tōnunga. I he mo ini. Pe i he kahauna. Dari mai a Sihova. E hu mo e roto ku mau whaini. E whakafonu agi ki mau tōru ho keresi. O mau kore kotoa e ngahi me ani. E wafa pētaha o mau eiki. Ko Sisu Kraisi ka ko mau eiki. Mo wha mo ui. E meni. Sa me bongbongini, sa me te au mawha, te komatalau me he si wawha ki ono tolunga fulu mani ma. Hai hai pēsi ono ngeau walunga fulu ma walu. Ai au pehe. Hono i kai koe fufu ngā mea, ho ngāhi ngā ue e Sihova. Koe poto ko ke ngāhi a ki hono kotoa. Whonua māmani i ho okoloa. Koe tahi ena, lahi mofu mafola. Tae malaua e mea ngā ue ai. Ai manu iki whataha. Moe fulalahi. Ia ia ngāhi waka ku whewholau aki. Ko le wantani ena, ko ke ngāhui ke whakawai. O nau sio hake kotoa ki he awhiona. Ke ange nau mea kai hono kuonga. Ko mea au ke ange ki ai o nau tufi. Ko mawhola lewa honi mā o nau mā kona i he lele. O ke hanga kehe pia nau puputu. Pia ke tāna ki mai ho nau manawa, pia nau mate o foki ho nau wefu. O ke whekau atu ho lau maari e o nau tupu ai. Pia ku ke whakafo ou ai funga o māmani. Ke tū o tae ngata ai lang o Sihova.
ke fia a Sihova i he ngā ue a ana. A ene a whio ne hila ki he whanua pe au ngā lulu, o ne ala ki he ngahi mo ngā pe anau koho. Hiwa ki a Sihova ke osi e mo ui, kau taha ape ke o tua lolotonga e ku iai. Ko e ku whakalaulau loto, ofa ke maari e iai ai a Fiona. Ko au, te fia i a Sihova. Ke whakaauha e ka wangahala me i maamani, pia ke owa na ke iai ai anga kovi. Hoku lau maari e, ke whakawhetai ki a Sihova. Hallelujah. Amen. Leula ki wholofola me he whakawhou, o to'o ia me he tohi ngā ue, ani apostolo, te ulau me he wahe ua, vesi uluaki ki hono tahtaha. Pei hoko atlewa e whulau loko tui, ai vesi taha ua, ki he vesi ua fulmaa taha. E ko whulau loko tui whoko e kalasia e tahi wao no whaa. Tohi ngā ue, ani apostolo, wahe ua, vesi uluaki, ki hono hongo fulmataha. Ai au pehe hono whakairea. Pea i he hokosia e aho Pentekosi, o nau te fua i ha potu e taha. Pea whakafoki whaa, nai hoko me he langi ha mea o hange koe mumuhu o ha futu oni matangi, o tō mai. Pea nai whaa o whare i he loki na anau nofo ai. Pana e haa ki ati ki nau tōlu hangahi e lelo, hange haafi. O mā wahe, o nofo hifo ki ati ki nau tōlu taktaha. Pea whaa o whare i ati ki nau tōlu, kato kātoa e lau maari e maoni oni. Pea nau hanga o lea i ngahi lea ke. O whakatatau ki e whakalea i ki nau tōlu e lau maari e. Pe he taimiko ia, na nofo i Jerusalem haka kai siu. Koe mātua au lotu mooni me ngahi whahinga katoa pe i laulolangi. Pe i hoko alongoa a koia, na whakatataha ki ai ho nau futola. Pea nai hange ha pēpēri. E koe nau ngahi rea taktaha, o nau ongo i hono rea aki mai e ki nau tolu. Pea nau whakatumutumu mō fofo o nau pehe. Wakai ange, i kai koe kau kālea li kotoa pe aki nau toluna, o kulea. Pe au whakawhewhe ai e tau whanongoni, ki e tau lea to tonu, na tau taktaha tutupu ai. Ko ki tau tolu, pātia, mo mitia, mo ilami, mo nofo ki Mesopotamia, ki Siutea, mo Kapatosia. Ki Ponito mo Esia, ki Filisia foki, mo Pamifilia. Ki Ispite, mo ngai feitu o Afilika, o kuofi ki Sailine. Mo nofo, hiri mai me Iloma, ai siu mo oni, mo ului ki ai Keeliti, mo Arepea. O tau o ngoi, e nau whai e ngahi rea a tau tolu, he nau lea aki, ai ngahi mea lalahi, ai otua. Amen. Tēnā e whakatumtumu kotoa pē mō tāla. O nau whepehe aki. Koe hānai e huinga o me ani.
kakakata manuki anihi o nau pehe. O kunau ki ia i he waine merie. Kakahanga apita o ne tuuhake mo i toko hongo fulu mātaha o ne o whaaki e ne rea o malanga ke tingi nau tolu o pehe. Ai tuunga mātu a siu mo i taka Jerusalem ko toa pe. Ke mahino mo ai meani ke tingi mo tolu. Pea ke mo whakawhanongo mai ki he kurea. He wikai ke kona ai kakaina o hange ko mo mahalo. He kohono tolu pe eni o hoa pongpongi. Ka koe nia na e wholofola aki e he palofita ko si o eli. O kumea mai e o tua, pea e hoko o pehe i he kuonga whakamui. Te uriringi, ha mea me heo kulau maari ki he kakano ko toa pe. Pea e toki palofisai e ho mou ngahi foha, mo ho mou ngahi o whiwhine. Pea koe kau talavou o mou tolu, te nau mata visone. Pea koe mātua o mou tolu, te nau whaamisi. Io, nā mo e ku kau tamai o eiki, mo e ku kau nanga, te uriringi ha mea, mi hoku lau maari e ki ati ki nau tolu, foki i he kuonga ko ia, pea te nau palofisai. Pea te uai ha ngahi mea whakaufo i he langi i olunga, mua ngahi whakailonga ki maamani i lalo, ko e toto, mo e afi, mo e ngahi pou koho. I ririu ai la a o pouri, mo e mahina o toto, i he te ihoko ai aho o eiki, ai aho lahi mo ilonga. Pea ihoko ai o pehe, ko ia, tene tautapa ki he huafa o eiki, e whakamoui. Amen. Ngataanga ia ulak le soni ngawe anga e pongbongini. Hoko atu he taimini ko e whanau a ko hako maalunga tonga o e whawaha le soni. Hiria pia hoko atu ki he polpolaua.
Koe wholofola hono ua, koe marang whae ki pongpongi ni. Au to o ia me to ia lo ma vai valu, ve sta wha ki e tā whitu. He ilonga ki nau tolu o tā ke kina, he lau maari o tua. Ko ki nau tolu ia, ai ngahi whoha o tua. He tala e hai na mou mau, ha lau maari e anga pōpula. Ke mou whoki ai, ki e manawa he. Ka naa mou mau, ai lau maari e anga whakatama o hi. Pie tau e ia te ia, o tau kalanga, a pāta mai. Koe lau maari e o kune kau ngā whakamooni e ia, mo tau lau maari e, o pehe. Koe whanau ai o tua a ki tau tolu. Pea ka pau koe whanau, tā koe ngahi ea whoki. Koe ngahi ea oi o tua, pea kau ngā ea mo kalaisi. O ka paua o ka tau kau ngā mamahi mo ia, ka tau kau ngā hake a ki whoki mo ia. Amen.
Ko e tolu e re soni, o e kātonga malanga, si perita ya moni, o toia me he gospel o Sisu Christ, na e tohe si o ne, vahe taha wha, ves walu, ki e taha fitu, ua ni ma ki ua fitu, pa te kua matalawa tuau me ves walu ki taha tolu, pa e hoko atu, e toke taha Joseph Takai, ai toenga o taure soni, ko e klasia, o e waf mātaha. Seo ne vai taha wha, vese no walu, ki e taha tolu, ai au pehe no whakarea. Pea rea Filipe ki ai, eiki, tuke mausio ki tamai, ta kua mau fie maari e rewa. Pea rea si isu ki a teia, ko futu e kuia te ki mau tolu, pea te eki koa ke ilo au Filipe, ko ia kune mātā au, kune mātā e tamai. Pea whewhe ai ho pehe tuku ke mausio ki tamai, i kai, o ku ke tui, o ku au ihe tamai, pea koe tamai o kia te au. Ko ngahi rea o ku whai ke te mau tolu, o i kai te ure aki mea te au, ka koe tamai, o ku ne whai, e ne ngahi ngā ue, e ne nofo i au. Mau tui kia te au, ko au, o ku au ihe tamai, pea mai tamai ia te au. Pea ka i kai, pea mau tui, koe uhi, ko ne ngahi ngā ue. Ko aue, o kou talatu. Ko iau tui pikitai kia te au, ko ngahi ngā ue o kou whai, e whai e toko taha ko ia whoki. Io, tene whai, a ngahi mea huluat, i ngahi mea ani. Ko e uhia, ko e alu ki he tamai. Veso no taha tolu, na ilonga ha mea, te mou kore i hoku hingoa, te whai ia, ko e uhi ke whakalangilangi ai tamai i he alo. Neongo pe koe ha mea, te maukore mea te au i hoku hingoa, te whai ia. Ka pāua ku mau ofa ki a te au, te mau tauhi e ku ngahi whikau a aku. Pe te utala ki he tamai, pe te ne whaki ka te ku mau tolu ha tau kapo e toko taha. Koe uhi, ke ne iate ki mau tolu o tae ngata. Io, koe lau maarie o e mooni, a ia oku ikai ke whaamau e mamani. Koe uhi, oku ikai tene sio ki a te ia, pe whai ke ilo ia. Ka oku mau whai ke ilo ia e ki mau tolu. He kune nofo mau mo ki mau tolu, pe o kune iho mau loto. Ka ngahi me ani ko tālato, i he eku kei i ate ki mau tolu. Ka koe tau kapo, koe lau maari e maa oni, a ia e whekau mai i he tamai i hoku hingoa. Koe toko taha ko ia, tene ako ki a te ki mau tolu ai mea kotoa pē. Pea tene whakamanatu ki a te ki mau tolu ai mea kotoa pē kua ulea aki ki a te ki mau tolu. Ko e ku alu eni, kau tuku hawhie maarie ki a te ki mau tolu, ko hawhie maarie a aku o ko whaki atu ki a te ki mau tolu, o i kai hange koe whaki a mamani a e ku whaki ki a te ki mau tolu. O ua na atuku ke puputu uho mauloto, uma a haane mana wahe. Amen. Tahine lupe pau. Ko ku whatongia, ko i whai e lot whakawhetai. Ko tui ko e lau maari e totonu hā mai o e lotu ko e fia. Pa ko tau fit ni maini o e apiako. Ko ngo e au hange ko ha tau putu mata i whakamato ato pe a koe ke ase haki i fia ku taua
Ko kore at whakamore more tahine. Tau pasi he ku tau au ke tau fitu ni ma. Ka pau tika ke whakarea ke toho tahaka na mo tau whaaki mari atu ki ai mo ke whakarea atu. Na osi pe e tau me ani u te ke rea koe ke toho tahaka na ho ta whaaki. Ke tau lotu. O tua mafi. O tua mafi ka koe mau tamai. Mohu alo ofa ange whau ai a Fiona. Pohongi whakawhia. He koe pohongi o ikuna. Tau fitu ngo fulu mani maeni. E hapi hako maulunga o tonga. Mei he uraki o tau ki he fitu ni ma. Nei kai honge whaingata. Mei he toko taha wā. Ki he taha fe tupu. Nei kai more mo whaingo fua. Ai whorau mai. Ai ki waka o e ako maulunga o tonga. Ia e ngai whakatū tā maki nai hoko. O hange koe hoko mai ai mo u ngā whi. Pia mo e koviti tahahi wā. O ue si ai whai tau whakaako e tau kohen. Ka kohen ku ke omi. Neongo nai tuu he tae mahino pe whai koa ha whewhi anga. Peheni o e fitu ni ma. Whakamalo atu e otua. Ku ke whakawanga mārie. Haki i whainga mārie. Ke mau kau ai. Hono kātoa ngā. Mohono whakamalo ia. O e apsia. O e tau whakakoloa koen. Mau whakamalo atu koe uhi. Ko ho'o hunuki ki he whinangalo. Tāmuku tu pou whā. Kei eik pare mia. Ke whakotu uha api ako peheni. Toke toi whakawhinangaloa e tāhine kuini salote tu pou tolu. Ke whakotu uha kawe ngā mārie mo mahu inga, mo makehe atu. Ke kawe inga ki ai, ki he lerei taha, ai ako angani. Pe ako mau whakamalo atu ai. Whakamalo koe uhi, koe kau pure ako, mo e kau whai ako. Mei he uruaki to'u ako. O mau kei tai maari e. He koe kei tuk taimi. Reiti tuna. Kai maa lolohea. Si mote. O au mai ki he to'u ako koheni. Mohono kau pure ako. Kau whai ako. Nā nau kawe inga aki mo nau ofa, mo ui aki mo ngā wei. Ai kawe inga wholau, na e whakotuu mei muana. Whakawhetai. Whakawhetai ho maulau maari he. He koloa. O mau kei tai maari he. Mau whakamalo atu e o tua. Ko ho o whiri hakau taki. Ke nau tokanga e ki nai api akoni.
mafta e uluafi mo e korisi lolotonga. Neongo, kua tō e konga lahi o e tau koe ni tau whakaako koe ni hono ngahi mahina. Ka ku kei ompe ai whainga maari e. Ke nau foki ki loki ako. Pea kua ke teu i mo tokaanga i kina. Ai pure ako mo e kau whai ako mo e kau ngāue. Ke hoko atu pe hono tokaanga i kina mo hono teu i. O e whanau ako he tau koe. Whaka whetai e o tua ai maukoloa. O ku mauto e whaka whetai e o tua. Koe uhi, koe hou eiki koristu tuku. Huakawa mei riku. Hou eiki koristu tuku. Kua nau kei pōre, ke mo ui aki ai kawe inga, na e whai ai ho nau teu i he api a koni. Ko whewhei tuu u ke ui mo wahe ki nau tolu ke ai. Mau whakawhetai oku tapa e kina mai. Ai kihere rei taha i he nau to o whatongia. Kui ai mo ni ihi nā ke teu i. Pei kai ke nau awe ki nau tolu ki ha ngahi office. Kaku ke awe ki nau tolu ki uta. Nau ngoue. Inasi ai e whonua. Awe ki nau tolu ki tahina. Nau tau tai. Ka e apea asi ai. Ai kihere rei taha. I he nau ngai whai whatongia. Kai ke ngata pehe malae o e ngahi whatongia koe. Kaku ke toi teu i he apini. Mosi kau whai whekau. Mau mana tua tewi ta taskare. Siwa, helu. Moki nau tolu nā nau. Taki atu. Ho mau ni ihe kau koristu tuku. Ke whai ho nau teu i nā fualu. Ke hoko koe kau ngāwe ai siasi. E o tua, pehe ai whakawhetai o e pongi koeni. O ku mau toi whakamalo atu e o tua. Ki he ngahi lelei lahi, mo e ngahi pore lahi, ku ke teu te uki ai. Ai whanau ako, o e ako maolunga o tonga. Ikai i he lolotongani pe. Ikai i he kuohirina pe. Ka i he kaha una. O ku mau tō mua e mau whakamalo atu. He ngai lelei lahi. Ku ke teu ki ai. Hai whanau ku akoi me he ape akoani. Ko e mau rotu ia mo e mau whakawhetai. I he huafa pe o sisu ka isko ho alo. Ka ko mau whakamu ui. Amen. Ko e ua e wholwhola himi o e ngā o e anga e pongpongini. Ko e whāngiao walungo wholma hiwa e himi mo mea hake tau hiwa. Tau whamalo ia mua, ai ngāwe aho tau o tua, a awa iwi hono nima, ai anga lang ia. Ngāwe ne tau moe langi, whai ki tau tolu i mamani.
Ko ia nā ne whātupu, ai ngahi ki lui whetuu. Ilo eia honau kotoa, oui pe honau hingoa. Pea nau tari fuape, o whai ai ngā ue ko wahe. Ko ia nā ne whātupu, ai lau akau mai mohuku. Omi ke wala ai mounga, whariki ake whonua. Ke teunga ake a māmani, ko ene ofa he masani. Tau ke hiwa a mamani, ai tuutai ai o tua o langi. Mua hake pe ke whai ki taua, kuone whotu ki mua. E, oua na tau hiwa pe, ka tau li oa kotoa pe. Tapu pe moe a whio ai tai ha mai i o tau lotolotonga. Tapu pe moe kere tupua o tui ha mounga. Tap mo king tupo wono koe hau koe tui o tutonga. Tapu pe moe tahine koini o e taloni
tape mo e tama Pringis Kalauni. E tahine Princess Pure, Charlotte, Mafileo, Pilorebu. Whatapuheni e tahine, a koe Pataloni, o koistutuku o ako marunga tonga, o siuperi taiamoni o e tau. Whatamageheni, e eik pare mia tonga, a koe Palestenia o e koristutuku, koe Palestenia o e tau, o e palatiume, e taiamoni siuperi. Tapke tokon pare mia, pegi he kau minista e kabineti, o whadapuheni ki a tui wakano, kau maa ho eiki, mawhita aluafi, turo kau to'o hipoe, kai ata e koroa ku to'o he aho. Whadapu ke hongo paionia o e tahiwa whaafitu, ako kinaua pe, o whai kia e rea ko e matematika. Kai tuku ke u whakakakato ho mo whatongia, e koroa kua tō. Whadapuen ki he President Maroro, whai whikau tiu tarahi e korisiako toi tapu si a tau tai, whakamaurahi, pe ki he toketā, e seidi ka mā e kau tokoni, o e ngahi lau otu e ngahi tau, i e tokoni o e pongpongini. Whatapu ke pure ako, tokon pure ako kau mā e kau tiu ta whai ako, o e api eikini, isa. Whatapu e ni ki he koristutuku kotoa pe, mou mea, mou ronuku, i e kere tupuani, kai pehe ki he koristutuku kotoa pe, o kui he ope, pe tapa o mamani, o mou mea mai meai. Tapu e matapure lahi tangata, pe ki he matapure lahi whewhine, mo e korisi lolotonga, pe whakatapu ki hataura eiki, kau mā, ai ngahi, tauhi whanau, mo e kai ngā ofa, o e paini mutu, o tau kau whataha he pongpongini. I wheitu la a, o e whakailonga, ai taha i koroa mahu inga, o la kai, e korisi tupuane. Turo atu tahine Pataloni, e ke hongo paionia. Kai tuko mua ke to'o e koroa e ahoni, i he uhinga e lau otu o e to'u ako, o amua e whihuia, ko si o tō ngā tanga. Tuko mua ke whakoroa e aho, i he tūtoni, i he mahu inga e tarango fua, i he Palestini o e koristutuku, kai pehe ki he pure ako e korisi, o whapapa tu tahine Pataloni, o paiodia, hou eiki o mea ka o maa, tau lo nuku, i e pongpong whakoroa koene. Ves forfora au tō o ke whaia ke whakakoroa, o e taha i aho peheni, nei kai aha amana ki pehe, i e tuunga o e apini, a kua tau au sia a hono koroa. O pehe, o kuto oia mi he sāme te au mawha, a vesi ua wha, ke whai mea i a whakoroa e pongpongini. O pehe ono hikitohi, hono i kai ko e fufunga mea ho ngahi ngā ue e sihova. Te koe poto ko ke ngaho i aki hono kotoa o ku whonu a mamani i ho koroa. E aki kaweinga e tō mahanga mo e koroa e mahu inga e aho ni tahine Pataloni
Tu mua ke whakotu atu o pehe. O fitu ngō fulu mani matau. O kihe le taha. Ko au te uwhiawhia i a Sihova. Ko au te uwhiawhia i a Sihova. My text from the book of Psalm 104, verse 24. O Lord, what a variety you have made, and in wisdom you have made them all. The earth is full of your riches. My theme, 75th anniversary of Tonga High School. He is the source of all my joy. Ahoni pia mohono mahalari, ko e whakamana o e mā i moa whakotu uako. A mohe ofu. Ko sia mere eia ki e whanua, rotu, ea moe pure anga. Whawhita ia pia moe lotu, o kuto i he loto, moe whakaukau o e kauako he apini. A hono toi au sia he ako marunga o tonga. Hono fitungo fulu mani matau. Hange ia, pe hange ia, koe langi, koe tataki, lau tau ha whanua hau. Pe langi o ha ngau e tūloa. Malawa ke pehe, koe paradiume, pe siu peri tai amoni. Tatau moia e koloa, forofora, o e same te au mawha, pehe ono whakarea. O do ikai ko e fufu ngā mea, ko ngahi ngā ue Sihova. Te koe poto ko ke ngāhoi aki hono kotoa, o whodu, a mamani i ho o koroa. Ui ngā ahoni, ki hele i taha, mo e kaweinga ko o whotu, ko au te uwhiawhia i a Sihova. Koe whiawhia i a Sihova, koe whakawhetai mo e mana manatu, he loto tai marie, he fufunga lelei. O Sihova, koe kohiri, lolotonga, mo e kahau. Ko au te whiawhia i a Sihova, he whakawhetai ai whatu sāme, pehe dof pehe, e tau talanoa ki e historia siuperi tai amoni o e tau fiturima. O e sāme, mo e fitungo furumani ma tau o e korisini, ko e langi mo e ngeia, ko Sihova, ko e tokai mananga, ko e whakatopu, mo e kamataanga, ko e fufunga ngāu e hono poto o ku fotu e ea i he apiagoni i he haone. Io, he ko Sihova pe ko ne ngauhi, ake kotoa hono poto o fonu atonga pe mo mamani i ho o koroa pe. Tatau mo ia e whakawhita, he whatu sāme mo i whiawhia o e ahoni, he whatu e tahide kuini, ko o ngā whanua koe takawharu. Tahai e tāanga laka, koe whaiwa o ko kei puke he apiri. Ki tahine kuini, koe teke e langi hono o whaanga. Tatau moe honi, ko ha paradiume pe siuperi tai amoni, koe whitungo fulmani matau, koe lika a moheofo, he ako, te moe lotu. I tāngā o e takawharu, isa, taide, pataloni, o ku hūtaha pēki he rerei taha, mo i wikia e te matai koroa, o ku toka he roto, o e whiawhia. I mai moa ho to ofa he aho whakamanatua, hono whakarea, e koe si aho eni,
o e vare ia tama. O e palatiu mea, o ha maafu, o ku horo pe do fo he lau o tu, ka o ku ilo he poto, ai mo odi o e fika. Taka wharu ko e hualela o e fia, pe keresi topu mi he roto, o ku whonu e whakawhetai, pia mo e tai maari he. Pui toa e taanga e gini, tau pia mo e whingo fulu maani matau, ko e ahao, o e vare ia tama. Ko e whaunta ia o e apini, ko e taha i matematika pe ia, pe kiherei taha i hota tonga. Pratiu me pe ia, hange ako hatai a moni, o e ahoni, o e tai a moni o ha mahafu. Tau mo ia o whakamanadua i he aho wha o sune, o lau monua i e tāpuaki o e ako angani, mo e kamataanga. Pe hono vikia he whatu sāmea si hoa, ko e o toa o Isleri, o tō mahanga i e apini, mo e Isleri, ki e poto o si hoa, mo e kihe lelei taha. Ko ilonga hono tā e whetu he fuka o Isleri, ko e whetu o Tevita, mo e sila e moto e korisi tupuani, ko e rika, ko e mai moa o ku tuu i a si hoa. Poto, pe palati ume o e apini, ko e mea fua, pe stani tati, ko e lotu forofora. Si uperi tae amoni o e fitu ni mata, ko e whailonga ia o e ngia, lau ki ha whanua o merino mo maru o e whanua, e maru a whanua e he lotu, pe moe ako. Palati ume ai pe ia, pe siuperi tae amoni o e apini, o taipe he whetu, i e sila o e api. O ku maroki, mo i kai mau ngo fua, mo tō mau ene lei taha, mo hono maroki. Ko ha palati ume, ko ha paini motu, ko au sia he siuperi tae amoni, ko e mai moani. O katau ia mo e taanga o e takawharu, o kaipe ia o e ako angani, ko e rika, ko e pirio te anga ia e wha, aho ni ia mo e mai moa, me tauhi mai talu mi he tahiwa whāwhito, ko e whe unu o e poto, mo e rika, ko e te fua makalautara, o e wha i mata, ke ngā we i e whanua, ko i kihererei taha, tui mo e poto, ke o whakataha. Aho mahu ingani, kihererei taha ko au sia he apini, ai tau kakata hono fitu ngofuru mani matau, ai teu e atamahi, sino, kau maa, ai lau maari e. Te tau tolu hama aki he apini, ai rika monu ko e whangu maringi, o kui kai ko ha sola ki se usarema. I kai. Ka ko i loa hono kawako, mei Oxford, Cambridge, Harvard, University sene, mo e tahi saude, a hono uhu, e kielelei taha e ilo. Ko te tangata kakato, maelanga whanua, he lotu, mo e pureanga. Aoni mo ni ve fatu ai pura ke taha me hala tukutonga. Ko i kihelelei tahana e lau o ku puri, ka ko i loa, i hono fitu ngofuru mani matau. Ko e whāriunga o i kihelelei taha mo e tāpinga o e mama, hono tau tangata he whare o ilo, ko ha matematika. Matematika ko e rika ia o e paratiume, o ha maafu, isa, turou kau tohi foi. E whaunga ho ta teu ki he ilo, only the best. And brightness. In every level of our involvement, there is a history.
Historia o e fitu ni matau. Koe aho e ni o e vare ia tama. Pe i kai whakamawa e wahei mi ono historia. Ai tu ono kau paionia. Moi kau muiaki. Koe kau matematika ke nau awe a. Ai misiona ai mai moa. Only the best to the very best. Tina umuia o e ilo. Pe kihe leitaha. O ka liliu e ngahi tu a ngā pe ngahi poutu uroto e mamani. E i kai liliu ai e ilo ia. Ai kihe leitaha. E ko si hoa pe. Ai fufu ngā lelei o e tokonaki mea. E ne kihe leitaha. Matematika, e lika, e mai moa isa. Na e awao pe fukutu e ako angani. I he uhinga ko accept for admission. Pe matriculation. Pe matematika. Ko e leitaha. Na i kai pae noa ia. Ufanga e whakatapu. Historia mo fua e kau matematika e toko taha tolu. O e kau pioneer. O hieni a i e toko ua. I a honi. Kona ambieni. O koutu i o kuhinga pehere a matematika. Whaafi whakalangilangi kau mai tahi ne pataloni. O e kau wako tutuku. Only the best. And brightness. Kau whanonga ia e si uperi koura president. E koristu tuku. Pea e te atu ki ai hange ko lea o e ngalu o pe Facebook a. Presidenti, ta ana ki atu ki ai e faith. Kai kakato e poto. Uange ko e moto e apiako ne mai moa e tama. A niu inga toni. Ko e faith. O e ki knowledge. Pe e toki kakato. Ai wisdom. Kau e de fitu ngofuru mani matau. Me whanonga ia he toa ko e moto e apini. Ko e whakawhotula he ilo. Mo e matua i ki e lerei taha. E tapa ko tope. Ko e rika e tama ko tungi e ne mai moa. Ko kau matematika ho ata he enlightenment. Ko e senturi tahani ma fitu noa. Hono toi fofoa. E whare o ilo i Europe. Koe, matriculation, pe matematika aia. O tau sāme, te au mawha, koe rika peia e taha, pe pala tiume, ai whatu sāme. Koe pani hasi hoa, koe toa, koe tu. Kotoa ene whakawhita ia. Ta tau moia e funge ia, pe siu peri tai amoni, o a fufu ngā langi e whakatupu. Mo e tokona ki mea, a hono o tua, ma hono maamani. God, providence. Ko ia e o tua o isleri, au pēfo ke whiwhia a holi, mo e kahao o a siu beri koura. Wiki a ngai a honi ke a taha isi hoa. Ai whatu sā me mo e kihe lerei taha. Ko toa pe. Mo ni pere au taka he paki mo e toi. Ai uhinga ha ta apini. Ko hato korisi toki whakotuu. Ka kouro moni, ko si peho to rou whatai, ka koe vewe, me pala tiume o haa mahafu. Tai maare o kuhe loto whawhetai, ka rou nuku ai ahon, mo e korisi tutuku kotoa pe, e nginaki e whatu sāme, ko sihova pe koe kamata anga, pe whakatupu e mea kotoa pe. Ko ia pe ia une tokona ki mea, i he ne whakatupu, ki he lelei taha ia, o o tualaha ina ane tokona ki mea, ki he ako angani. Ko tu au tu mahanga no langi, mo e ne whakatupu, pe hono ngeia mo hono ngahi, fu mawhai. Ko tu au whai totoka, e ne tauhi kai hohoa kehe, pe whakamawai wahe i hono lau maare lau i tani ti. E mea ko tope. Sā me pongpongini koe whakawhitai kia sihova e lau maari e ko tope. Koe tua rea, ke ilo, pe poto ai, ai lelei, mua toi pe.
O whai hono whakamaro mi he ngutu o kurea, mo i gai rea. E kune marunga whauwhaua, hangeha kofu pe ngeia. Pe ka uru i sino, hono ngeia hono iwi, ha whorahi, ano langi e he wani, e mo mamani. Ta bua ke haoni mo no marere, sa me te au mawha, o si ho vai e u tau kātoa ngā moia. Ka wheta, o kune fotu pe a he matangi, ngahi loroto, vai moa pia mo vai mui, mo no whakapununga e mo ui, e ngahi mo ngā, kau ngā e lau toka. Nā mo e levi atani, ko i ka tāne, ko i whiri, o kui kai. Mahi nā mo e la i kai hawhi paki hono arunga. Hono ngāhui e tangata, hono tatau, ko ia e ki he lelei taha. Sā me mo e koroa e ahoni, ko au te uwhiawhia i a Sihova. Ko e mua waka pe ia e ta taki, o i ki he lelei taha. Me siuperi tai amoni, ke tofohea e tau tangata hono āwea i moana, ai te fua wakalautara, e whoronga ia e siuperi koura. O ka popo uri a mamani, te puri e hala, o e kaha u, ko si hoa pe ho tauhi mau. Ko e hausia e siuperi tai amoni, e palatiu me he lau otu e tau fitu lima, o e tau tangata. Ki he lerei taha, ko e whakawhetai o e lākanga o e lau otu hono kau matatari. Ki tau wausi ai whonua, ai sila ki wai, pe uringa horo, ia si hoa. Pe moni pe punake, o ku puri e amui, ko e ofa e o toa. Ko si hoa pe ia e tu tūni, ke whaua e mai moani. Tua melia pe ia ai, ai whetu e ta sila ko e whetu o te evita. Ke tau whou he fu pouri o mamani, e kumi ki he lelei. Moa lelei taha o e poto o meia si hoa. Whawhita i o e hao ko e tau whoto ma, ai kaweinga o e apini. Whakataha mo e rika a tungi, ko e whangmaringi ki he whonua, pure anga mo e lotu. Malawa pe ke tūkua mama o e rika o e apini. Mo horo no tau mua e ngai taua o e ilo. O kui kai tūloa. Hange a ko e muna muna. O e tūloa mo e whatu o e World Trade Center. Ke tūloa kada i kai tūloa. Ia ina e whatsa me, whakoroa e honi. Ko e koroa ke tauhi he apini. Pe kei tūloa e mai moani. Ko si hova be. Ko si hova be. Nani whakamau e whonua ki ono ngahi tua ngā. Ke uana a wei o lau i kua ngā. Pe tae ngata. E malu ia mo e lakalaka i munu. E teu ki he lerei taha. O kui ai be ho tau kau a. Ke ua te tau laka ai. E toina vea i he pouri. O tau ki he lerei taha. Poto ki he rei taha ko fua, mi he ilo, pe wisdom. Ko e whoronga whakataha o ilo, poto whakapoto, pe experience. Mo e moui mapure i, personal discipline. E malawa ke tau whiri whakapoto ai, pe mau kakato ai e kihe rei taha. Pe malawa i ke si e tau hoha, o whakatupu ai e loto hawara. Tara monu atu ki loto tatau mo e mai moa kua to whanga. Te monu ia e apini. Wa whita e mau koroa. Ho oigi, kau paionia kai pe ke pataloni. Minista ko kai pare mia tonga. E koristutu ko to pe i tonga ni mo murina. O whātu mo e lotu. Maro e ngau e mai apini. E ke pure ako mo e kau whai ako. Hako roto ngā mo e kainga ofu ako toa. O e korisini, maro e lotu, ta wau sia, ai fitu ngofuru mani matau. Manatu meri e be ki he whoronga whakataha mo e koroa o e siuperi tai amoni e apini.
e ki kaha o, ko e whatu he sendurio e konistu tone, he tahi wa fitu ni mā, e whai wa e wha i mata, ko e tau ata ina, ko e wha wa se so where kakara, ko e ki ina, te tuku mūri ia, ko e nai na i e tau tau, ki he rei taha tahi ne pataroni, ka te uto pe, ai tau, ko e whatu o e tā ngā pe aku peheni hono whakarea. Au ue, ko si ota ahoe, hua mo ta foe o ka whakatete, o ka longo whaahi ke he, tama, suka koe na ke he. Ka taha mo e koroa o e siuperi tai amoni, i kei tauhia i he kihelerei taha, ko e whakamaunga e ne ako, pe mohono whaunga, ko e whorofora e tahi ne koini ko koini salo te, e hofi e ala wholau, e tōnga apiako motua, mo e wasi, ko e wha i mata o e tawataina, e tahi wa hono wa, hono senituri e tawataina, ka ko e wasi ni, ko e pea ofa, ke tahi ne koini, o ku laua i e wha i mata, o e ngahi whare i loa koura, ka ko e wasi, ko e whaki, ko e mea ofa, e ne haerea e hirifa kalauni, e tahiwan ni matolu. Ko toa monu, pe siante ia e apini, taipe mono laka ngā ko ata, i he wasi, he tō whorofora e tahine, he uinga e tolu, uruaki, ko e taimi o ku alu, ua taimi ke ngā wei, rotonga yanko. Pea ko hono tolu, whakalakalaka ke o whakataha, moi taimi, whaunga ia, o whangu maringi, o mui a mai me tahaiwa onoa, isa, tahaiwa whawhito, o ia tau tū uta, moi kihererei taha, i ono siuperi tai amoni. Kihererei taha, moi siuperi tai amoni, o tau fitungo fulmani matau, talalo toi e pai ni mutu ko tope, mo e fukoloa e aho ni tahine pataloni, ko au, o ko fie au, e siova. E ko fie a siova, e tau e siuperi, fitu ngo folu mani ma tau, ko ia beia, ako marunga tonga, te toko peki ai. Ko fe mari e be, ko fe mari e ke ilo be, tonga, e ne ofi mai, ko ilo be ia, e tamai, ko au, te uwhiwhi ai. Ai mea e hoko a pongpongi, te koui, te lelei, o rorotonga te ua ngoi ai rea, ko au bene, ko e kihe lelei taha. E oku ne puke ni mai, o ne poupou ki tau tolu. E ako marunga tonga, mo hiki hake, e hala hanga tāmaki. Ko e tau whitungo fulu mani ma tau. Ko e opo uri, mo e otua, te tuku peki ai. Tu ngā ofi mai. Tauri, haine, pataroni, palesteni, koistu tuku. Tau toto o, hau tau koroa e whitu ni mā, ko au, te whiwhia i a Sihova, o i kai mua toi pia kehe. Amen. Ko e wholofola himi tuku, ki he o au lotu whawheta, o e tau siuperi tai amoni, o e api ako marunga tonga, kono nimange au maua o himi, nima no aua, mo whamole maori o mea hake ki tau hiva. O ko puri ai amui, ko e ofa ai o tua, ko ia pe kone tuutu ni, ke u whawha atu mua. O alu atu he po uri, he kumi ai whanua. O ku ilo e ku tamai,
Teu tuku pe ki ai. O fie maari e ke ilo pe. Tu unga afi mai. Oku ilo e ku tamai. Oku i kai teu iloi. Pe te fie lawe. Ai mea ai hoko a pongpongi. Pe kovi, pe lele. Ololotonga te wongoi. Ai lea. Ko au pe eni. Besi whakaosi, kau whaita e ilo mua, o whawha hoku hala. Koe tui o whaingo fua, i he alu o mamata. Koe o po uli moi o tua, i he māmā kai toko taha. Oku ilo e ku tamai, teu tuku pe ki ai. Au fie maari e pe ke ilo pe,
Tuunga o fi mai, oku ilo e ku tamai. Keresi, o keresi o tau eiko si Christi, mo ofa o tua ko tamai, feo i o launga e mauni o ni, ke ia te ki mau toru o tō pe ia, e whai pia tai ngata. Amen.
katoia o e polo kalama mo o wau o e hoa malanga whawhetai, lot whawhetai o e siuperi tai amoni o e ako maurunga tonga i he hoa koe ni ko e whawhe whalanglangi ko e tangatai pare mia o na pol hua kawa meiriku me ai whoki mo e taine ko eiki lupe pau tuita tai one ko e pātalonia o e PTA ko tutuku PTA ka ko e whaiwhekau Lord tu a fitu ko e pou mo malanga o e aho a tau kau whakatahatua i heni pia pehe whoki he hou eiki e kori sutuku ko e ngo matiketika paionia matiketika e polokalama o e aho ko kerep ko rivati pehe whoki Lady Tuna Whiala Kepa e mo e hou eiki e kori sutuku o tau i heni tau kau whakataha e katoanga mo e o wau molumalu mo whai eiki o e aho ko e siuperi tai amoni ko e hoka te polokalama aia e hoka te ki he to o e heilala to e fu heilala o e siuperi tai amoni ko e polokalama e hoko ki ai e hoko rewa ki he whakataha lahi a e koristutuku ke whakakato kia a e polokalama mo e o wau ko ia o e aho ake ko mea to e whawhalanglangi ke hoko atu a e polokalama ki he to e fu heilala mea tau hoko atu pe ki he whakatahalahi mea mo ngahi polokalama ke he tok whakasosia kia o e wike i he katoanga koni ko tau iai i he ahoni mei he holo whamanato kunsalo te tau kau whakataha toa i he whamafola i he rea mo e ata i he tau whaitana ia aripate ki sina tiunia te whokia tupou rea, whatare mutu i fua, risa te tohi, mau merie lau manu, tau tatau atu, kamo mea. Finanga ki he whanonga
ia ai ki helele i taha. Ai koula siueri hau haua. Sanone tele anua mo kaha. Koe fare fa, koe fare mama. Ai fai mata o tau ataina. O pukei manongi pea e lau i kuonga. Tau taha hiwa whawhitu, e nau pukei tuku. He ikai peke ngalo, koe i he kumana tu. Ai tonga hai, whai anga o e lau kau. Oto o ngā kuo, malameloto ia te au.